Hello. Tabuk baji tongo. 11টা. Okay. 이걸 키링. 사tung zang. Marke satung tu mutabuk. Ambang ni fan boy ko asak solia. Okay. Tung plang marta. Tini mani musa khainai. Tini means tabuk se khainai ang. Abang kha sari no chiwan hindi. No gantiwa. Ang mia horo thuna sekang ani phone ni gallery wo agi ni photo rok check khainai tongmani gang aro ani agi ni photo rok nukha ga agi ni photo rok nugui ang kaisa difference nukha bongkha ani skin agi bomte hai tongmani ta bomte hai engkha hangke abo ni bagi ang norok no bo share khaina mo chunga ani agi ni photo rok 2021 o bomti tongmani 2022 o bomti tongmani te 2023 wo tabuk bahai engkha hangke norok bu nugui ma khana bosuk difference ngai tongkha hangke abo ni bagi no ang norok no sana mo chungkha ani khani kokrok ani ro to reviewers rok kabangku abo ni bagi ang okok no te share khaina mo chungbu jate norok bu saimanthang ang use khai tongmani product bosuk jorate kaham buri rok to kisa skin ni bagi conscious ya diba hangke abo no chung buri rok ngangke product to product change khailayu tamni himale kaisa bai hamya hangate kaisa product no use khainayu ta hada hamno honi nai haipano chungwa sha phano chai to gui nai je chini of problem tamni bagai biang te chungabo waisha phano wan sugui nai ya chungabo waisha phano wan sugui nai ya je chini botharai chini mukhango dag ro komo tamni bagai phai kya chungabo wan sugui nai ya abo ni bagai no chung product simi no change khai tonglayu hangke abo ni bagai no ang norong no kaisa product ni kok sana haibana ang saya je o product no use khai kang gani ni mokhang haino kufu rangai thanai amte hine ang saglak ang oro healthy skin ni kok si sanai norok bo ani o blog nai nai saiman khanam besuk jorate different ngai tongkha ani skin but ang oro saya je ani skin phurui thangka hanai hangke norok ani kok khanawi kisale saiman thangkana ang bo product ni kok saitong because norok to ani blog no nayo hangka ai no sajago ani blog o product ni kok CureSkin ni product use khai aro ni doctor by chat khai nai ani skin belai no hamoi thangka abo ni bagai ang borok by consultation bo manai tongo o app ni bising tei market o kabangma product tongo te borok claim bukhayo omo phul ke phurnai omo phul kangke tamta mongnai ni borok kabangma claim khayo but chung saime aje chini skin o tamni bagi problem chung abo saiman ya woino chung a manai rong no pai nai use khainayo but o CureSkin app ong kangke doctor tongo a doctor by chung chat khayo chung chini problem share khayo ga doctor chini bising ni problem no bo nayo nini main problem tamo borogabo saimani thango so o CureSkin app o nini sakani problem simia nini bising ni problem no bo borok nayo abo ni yagulo si borok nini bagai product snamu chung just cream phulke simi chini skin hamai thangnai o kogya chung chini chamani chini nungmani kahamungna nangnai chung kaham chana nangnai chung tui kabang ke nungna nangnai abo ni bagai se chini skin bo hamnai so chung jesek phano phul di jesek phano exercise khaidi chini chama kaham ya khai chini bishingo kaham manei soguya hangang kai chini skin kundino hamglak CureSkin ni doctor ano je diet mani angabo kaham keno follow khai tongo chungno charai furo chini parents rok je guide khayada amte hekeno chungbo chini skin ni guidance nango abono o CureSkin app hongka chung no guide khainai chung mano abongkha doctor hingke o CureSkin app ni bisingte hingka chung doctor by guide khaijago borok by monthly consultation bo chung mano chung chat khaimani borok record narago te chini agini skin by tabung ni skin busuk jorati fair like a borok abo analysis khainayo abo ni pore hingke borok chung no te boka ham solution ribu hingke abo ni bagai angbo o CureSkin app ni product no use khai tongo te
almost the pain na kha ani of product hingge pai khang gang te sia repurchase khainai hingge norok bo norok ni problem tong khang ke nong ni skin problem tong khang ke norok bo pai phuli nai mano ang o app ni link ani description box te comment pin khai riwane norok ang di thangai download khainai mano hingke te kaisa kaham kok ngang ke norok paina fru norok 300 rupees off manai ani code use khai kang ke ani coupon code angka TN 300 hingke te kaisa special offer hingkang ke ani 100 subscriber je sakang o app no download khai nai purchase khai manai borok no o coupon code no bo use khai manai hingke dakti thangai download khai di te purchase khai di te norok ni skin no healthy khetoni di jalpui asar khainai tabu abra yang abu kisah rawi nai sunai tahu ragana hingke tabuk rugnai jalpui no 15 minute ni bagai mongkha ingredients mosok thai amke pasfuran amke jira amke rishum no hongke togui kisa paste khai renai but rishum no ta mishidi mishina musung khang suna musung khang kai bona dry khai tondi because tui ganang rekhang kang ke achar dati nostong nai hingke o tinta no hongke ang yok nai hingke te kaisa nangmani oro hingke oro te kaisa nangmani abong kha ungko buslei donia buslei ta gabo abisoran bazaro maya ni shau gaba donia gurati hedin chakata nga donia gurano no angke rishinai ngita oborong no yog grana homono yogoi iko gura kisa khaika anga se kobang ma gura khailia obo hingka to o powder bla donia powder hingte ke gura khaili anga se tauni himalaya o gura khaya hangkai achar ni tebo taste bariu jolpui no rugui paikha eko tabokhe karijak bono kisa tissue paper toni kha tamni himalaya bini oro ni je tui aborani thangbai nani bagai aboni bagai gamoran khangke se ang achar songnai tabokhe jolpui ni tui rok ranbai khaba tabo amono supronai pura hanyok ekdom kesap ke supuro gelak iko kisa ta tunggu dongko wow thok sai tong kha tabo khor kom khai aro tejpatar nai tei amoriu nai pasfuran tei ikori sum huljak mori nai dire baita tabu gora ang jolpui nai tabu gora somri nai ham cuma kol nai tabu gora ang masla gora no rishinai motom ha tao khang aro ketika hamre rekha ok ketika ham tabu gora haino goli boi khanai ang chini renam sungya ang chini chai asik chini health ni bagai bo ham ya sugar roman jago diabetes roman jago abon bagai ang ketika ham use khayo tei koli mang ma tongai koli ase khamnai si kisaran adong ko kutui ni butui
어버란 강강 얼음 많이 뭉쳐르네. 거름 수가 마싱 파이마 하이마 동말래 마싱 탕 파이마 하이지마 동슈 거름 많이 다니 아서 뚱랑 뭐 다분 무역 하나 아살 오케이 그때 기사 꼼카 그때 기사 리리카 다그 기사 불안해 좀 엄빠 그냥 맛도 보시네 거름 수가 angke kisah menek kenek mani roks namai sana yang borok siapa yang gas lupa jago tapi 2 mas baisi pai boleh 1-1.5 mas mungkin pai jago okay sana musuh mungkin niji no klai sauta nopo agi ma bo ano amti hai kemang podre pot klai sa ruta hingga mbaga yang bo sol kata buman pesang kata tabu ke ang vinegar nai vinegar mani hingkai nostong yang nani bagi doi nostong yang nani bagi ta roy robai kha tahu mana mas mat keran wan munlaha omong hingga thok si nong korbai thok betul dia bo hingga tahu apa na ang orang ton kanai thanda kelai thanda kagai ang bono maniyo dashi nai dai pai kha ba pungtu ting thangale okay tawak sanai chai nai gana sozuka